Om Swastiastu. Astuti. Kauncarang. Atur pangaksaman titiang Ratu. Majeng ring Ratu Ida Dané pada pangrengga sareng sinamian. Lugrayang sadurung angga santi sareng sami ngaturang ayah. Mangdane nemu sane mawasta karahayuan, ngiring sane mangkin sareng-sareng nguncarang antuk pangastungkara. Om Swastiastu. Majeng Ida Batara. Utamanya boya wenten tios majeng ring Ida Betara sane gumanti nguasayang ring jagat Tribuana Ratu. Maki Ratu manyuecan. Dumadak dumadik sangkaning pasuecan Ida. Ring sajeroning wengine sane mangkin ngaturang ayah, mangdane Ida nuntun tur maning icen sane mawasta kakertan jagat rahayu, asapunika pangati titiang Ratu. Titiang jatma lintang juga. Yen baosang indik kawentenan titiang sareng sami sampun majanten kawimudan jugul punika. Turang guri. Sane gumanti unteng pikayunan titiang sareng sinamian. Boya wenten tios puniki wantah ngaturang sane mawasta tetembangan geguritan, boya wenten lian sane mawasta pupuh utawi sekar alit. Margi wenten pikenohnya. Yen baosang indik tetuek suksman punika boya wenten lian, mangdane Ida sueca mugi wenten sane kabaos indik pangapti Ratu Ida Dane sareng sinamian. Lingga cala murdanipun. Ida puniki anggén satmaka ngaturang ayah. Boya wénten tios punika sané mamurda Lingga Acala. Kawit Delem miwah Tualen, acarita. Indik tetuek daging-daging cerita sané mamurda Lingga Acala. Sapunapi punika ring sajeroning pamargi, ring sajeroning punika mapidarta, wit punika wantah I Tualen, asapunika taler pidarta pamargi I Delem. Anggén suluh krama sami. Riantukan daging-daging cerita sané mamurda Lingga Acala. Puniki patut anggén pratiwimba, patut anggén ring sajeroning suluh krama umat Hindu sedharma sané wénten iriki ring sajebag jagat Bali Dwipa. Mapidabdab maring jagat. Tios ring sakadi asapunika. Sapunapi ring sajeroning mantu brata, ritatkala mapidabdab iriki ring jagaté. Jagat Buana Agung asapunika taler jagat Buana Alit. Kawitang ring Suralaya. Ratu, para darsika sané banget wiakti suciang titiang. Ngiring lanturang indik cerita, sapunapi kawéntenan irika ring jagat Sunia Loka. Hyang Tunggal Madagapati. Sugra pakulun, mangda ten keni cakra wibawan Ida riantukan mujah. Yén baosang indik madeg agung irika ring Sunia Loka. Boya wénten tios Ida Hyang Tunggal. Diang Wirandi. Rabin Ida. Asapunika taler. rabin Ida Hyang Tunggal. Boya wénten lian Ida Dyah Wirandya. Kalintang asih. Subakti. Ring kalaning Ida Hyang Tunggal Alat Rabi sareng Ida Dyah Wirandya Déwa Ratu Agung. Kaluluh asuh wiakti Ida, yén baosan darmané saling mencintai pikayunan Ida. Sampun suwé laki rabi. Kémaon, yén baosang indik alat rabi, wewilangan Ida dé sampun kabaos suwé-suwé pisan alat rabi. Nanging nénten madué sunu. Yadiastun Ida Hyang Tunggal sareng rabin Ida Dyah Wirandya sampun suwé pisan alat rabi. Kémaon durung madué sané mawasta perti sentanan Ida. Ajin Ida Hyang Wenang. Selanturnyané sané jagi uningayang, risampun nyingak kawéntenan Ida Hyang Tunggal sareng rabin Dyah Wirandya. Sapunapi sané mangkin wénten kabaos ajin Ida sané maparab Ida Hyang Wenang. Mapaica taluk asiki. Ajin Ida Hyang Tunggal sané maparab Ida Hyang Wenang. Wénten sané mangkin Ida madué pikayunan jagi mapica wantah taluh abungkul. Taluh iku. Risampuné Ida Hyang Wenang mapaica taluh abungkul. Sapunapi raris mapidabdab ring sajeroning pikayunan Ida Okana Hyang Tunggal. Karadana. Ajin Hyang Wenang. Irika mapiara antuk becik pisan, mangdana becik mautama pidabdab Hyang Tunggal.